Ema küsis mu käest, kui ma olin 6-aastane, et kas sa tahaksid minna muusikakeskkooli. Ja mina ütlesin jah. Mul on selle kohaga või selle teatriga tegelikult palju pikemaajalisem suhe selles mõttes, et kunagi keskkooli õpilasena ma käisin siin arheoloogilistel väljakaevamistel ja siis tulid suured staarid, toonased Noorte Teatri näitlejad tulid ka ükskord kaevama ja ma olin nagu kõrvust tõstetud, et näed, kui tore. Hilisemad kolleegid kõik. Ja lavakunstikooli sisseastumise eksamid toimusid siin Laia tänava majas. Ja üks meie diplomi lavastus toimus Linnateatris. Kippari unerohi. Aasta oli siis 96. Ja hiljem siis need kaastööd, mis ma olen teinud, ma olen ka näitlejana siin rolli teinud, see on olnud väga tore kogemus Elma Nüganeni lavastuses Karin ja Indrek kaasa mängida. Ja pluss siis muusikat teinud päris mitmele lavastusele. Ma olen 22 aastat tegelenud teatri ja filmimuusikaga ja see on täpselt pool seni elatud elust. Ja tänu sellele kontserdile ma tegin mingis mõttes nagu revisjoni, vaatasin üle oma vanad lood ja kuulasin neid ja mõtisklesin, et mis lugusid siis üldse nii-öelda võiks esitada. Aga see ütleme, kõla on kindlasti džässilik, sest et bändis on hiilgavad džässmuusikud ja nad mõnuga võtavad nendest algideedest või algteemadest nüüd siis arendavad seda edasi. Ja mida vanemaks ma saan, seda rohkem kuidas ma ütlen, ma uurin heli, ma üritan tast aru saada, ma vaatlen teda, ma kuulan teda, ma püüan kuidagi ligineda talle ja ma saan aru, et mida rohkem ma seda teen, seda kaugemaks ta läheb või see on täiesti püüdmatu. Ta on niivõrd seletamatu substants. See, kui sa lööd ühe akordi nendel klaffidel, kui need keeled hakkavad helisema, kui need ülemhelid hakkavad mängima teiste keelte peal, kui kogu see korpus hakkab kaasa laulma, seda ei asenda mitte miski. See on täiesti esoteeriline kogemus. Ja täpselt sama on elusa heliga, et tehnika võib areneda ükskõik kuhu. Live kontsertelamust ei asenda mitte kunagi mitte miski. Ma olen täiesti veendunud.